Keriç boğazındaki Rusiyeniñ tecavuzından soñ Azaqtaki limanlar yük aqımını eki qat eksiltti. Bu aqta brifing vaqtında Ukraina infraterkip naziri Volodımır Omelân haber etti. Eki ukrain limanı artıq aftada tek dört kün çalışalar ve hadimler sayısını qısqartmaq mecburiyetindeler. Müessiseniñ malümatına köre, noyabrniñ 25-inden bölge Rusiyeniñ istilâsı başlağanından soñ kanaldan ukrain limanlarına episi olıp 10 gemi keçken ve 16 çıqqan. Для цього регіону Bu bölge, bu eki şeerler içün liman, şeer yaratıcı şirketlerdir. Şunıñ içün bu bir ağırnen sezile. Ve biz añlaymız ki, söz iqtisadiy blokada aqqındadır. Rusiye halqara basqıdan qorqup, bir-eki künge razı olıp yol açqanı, bir qaç künden soñ bu blokada kene de başlanmaycağına kefalet degildir.